Alright, mwamaze kuba muravyumva indirimbo ya Sat-B Machine yamaze kubija hanze kabisa, bwana Ego Burundi. Ni indirimbo yise Machine, ubona yuko ari indirimbo kabisa ikomeye cyane kabisa. Ifise ukuntu wayumvise, nanjye ndafise ukuntu nayumvise. Uno munsi Uyishyiremo bayumve rubambo. Uno munsi video reaction tuyikorera ngaha. Yego cyane. Uno munsi video reaction tuyikora ngaha, ntituza kurenga ngaha ah. Badufashe abariko badukurikirana kabisa, tuze kuba tuduza amatelefone yacu, dutelefone telefone kugira ngo duhane ivyumviro kuri ino ndirimbo ya Sat-B. Yes, twamaze kuba tugenda, Igor. Yego. Ino ndirimbo ni indirimbo isohotse iri mu bwoko bw'amapiyano, ariko kandi irimwo umudiho no kwita singeli kuva mu gihugu ca Tanzania. Abatari bake uno mudiho barawuzi kuva muri Misondo Misondo. Je ku bwanje, ino ndirimbo, minota mikeya tugiye kumarana ngaha tuyivuga ko ni indirimbo mbona yuko yari ikeneye gusa kuba inasohoka ifise amasanamu. Urebye ukuntu iriko irirukanka, biraboneka ko Sat-B yamaze kwigarura imitima y'abatari bake. Ino ndirimbo isohotse mu rukurikirane rw'amapiyano arimwo Fagio la Chuma, arimwo Jove Bien, arimwo Humutu, arimwo Kirisesi. Ni mu gihe kandi byari byiteze yuko Sat-B ndi mu mashine, bivanye na cover yari yamaze kuba inagaragara kuri ino ndirimbo, byari byiteze ko ishobora kuzosohoka ari indirimbo iri mu bwoko bw'umuhibongozo. Bwo guhibongoza. Bwo guhibongoza. Ariko siko byagenze. Mu minota mike imaze kuba inaja ku rubuga rwiwe, itarenga 2, imaze kuba irebwa n'abantu 1029, iracamuta ubushasha muri make. Ni indirimbo ubona yuko irimwo amajambo meza kandi amajambo ari mu mudiho wa none. Mu bisanzwe iyi jeno yita ko ari icamwa c'ivyaye vyamutwaye hehe? Mu gihugu ca Tanzania, kwande kwa uriya ninde seki Chief Goda. Chief, voilà. Ya. Iki Chief na Sat-B, je nabyo nzopfa mvuze. Novuga yuko ikinyi ari icamwa, voilà. Je ku ruhande rwanje nuko nayumvise, we nawe wayumvise gute? So Rubambo, ni indirimbo nziza, indirimbo imeze neza. Bizimana Karumu yamaze kubashyira hanze iminota igera kuri 16 irangiye, avuga ngo linaonekana so la kitoto. Indirimbo igiye kubiza yitwa Mashine, ariko kandi ni indirimbo igiye kubiza ivuga ngo ni indirimbo ijya mu mudiho Sat-B ata mbona uvuga atari bwigana akora bajye we. Ubundi muri description bavuze ngo ni indirimbo ya ngo Sat-B Sat-B a celebrating na Gen Z confidence. Indirimbo Gen ngo Z. Nataka kutoka sitoki. Urumva nataka kuingia siingii. Ukumva amajambo nataka kutoka sitoki, nataka kuingia siingii. Natupa ndani moyo wote wote. Ni hatari Natupa sana. ndani moyo wote. Indirimbo vraiment imeze neza cyane. Ni indirimbo nziza igiye kubiza ishika kuri YouTube yiwe, nta masanamu ifise, ni official audio lyrics. Yes, hano rero tugenda tujana n'umwanya, bwana Egoro Boni, twamaze ko tunababwira ko Sat-B bafite ibitaramo yamaze kwerekeza ku mugane w'i Burayi, aho biteganijwe ko ku munsi w'ejo azotanga ibitaramo vya mbere ku magenekezo ya cumi na kangahe hose afise ibiteramo nkuko magiye munavyumva. Yes, message zanyu na call zanyu kugira ngo dufashanye video reaction uno munsi. Twebwe twabuze uko twayumvise, namwebwe mwayumvise gute? Mbega iraza kuba inazibiri Tanzania kwinjira mu gihugu c'u Burundi canke ntibikunda bivanye n'ukuntu ikozwe? Mbega iraza kuba inugara burundu izi Tanzania, izi Nyarwanda? Biraza kuba bigenda gute? Iraza kuba kandi idukundisha uno mudo w'amapiano? Bigenda gute? Wewe wayakiriye gute? Ngo bite bwana Ego na Rubambo, ndi Papa Speed mu Bwiza, machine hejuru sana. Merci beaucoup. Twamaze kuba tunayivuza kandi turaza kuba tunayisubiza ngo merci beaucoup Rubambo, uno munsi ubigenjeje neza, ubidusomeye direct kuri micro. Uyu munsi ntituza ku oya, turaza gura kuri YouTube, bien sûr, ino nye turaza guhurirayo. Yes, salama Rubambo OG na Ego, bundi mumeze neza, murarenze kabisa, mujana n'umwanya. Mwamenye gute ko yasohotse ko muciye mutira muyivuza? Twe turi update, twe link tuzikura kuri ba Sat-B baziduha, none twaba tumera Turi gute? update kandi umva dukorera mwebwe. Rubambo umeze neza. Ndamukize go Burundi, Sat-B umunsi umwe tuzomukumbura tutari bumubone, rero tumuhe amashurwe yiwe. Yes, hakiri kare. Merci beaucoup. Ndakuramukije Igor, mbwira ukuntu wumvise ino mashine. Ndishasha. Ndi shasha mu ngagara. Ubundi ibintu bya shasha biba bikwiye kuba biza ari byinshi. Shasha nta kibazo we no mwishura. Iyo mashini. Shasha mashini ukuntu nayumvise rero, sasa ni indirimbo nziza igiye kuba inasohoka kuno wa gatanu yasohotse, ariko kandi ni indirimbo yagiye kuba iziri mu bwoko bw'amapiyano atamenyerewe, umujyi utamenyereye hano mu Burundi. Imeze nk'indirimbo yanyu. Misondo misondo. Zucu ni zucu, hari indirimbo Ni singeri. Na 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 na.